Nɔmɔ ci na dee subscribe, cɛn dee subscribe. A thuɔk dee dhil tuɔɔk, cɛ mɛn cɛ dee tuɔɔk, ma kä dee tuɔɔk i̱ ben raan min ruac kɛ kui̱ nuɔɔrä. Mɛn ni a ram ruac bä dee tuɔɔk, dee na ben in gua̱a̱ dee ben go̱r thi̱n kä Europe. Duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw ji̱ raan mi ci rɔ ja dhal kɛ. Tin diaal dee lät kä ji̱ la kɛn very easy la kɛn thiak. Cäŋ mi dee a difficult ba guic in ɣöö cɛ thiak kɛ ɣöö ji̱n ji̱ ram mi thil luɔt. Ta̱a̱ can rɔ̱dan lɛl kɛ la ni thil luɔt ku kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋdan ku kɔn lɛ bath kɔn kärɔ̱ la riak kɔn ni kui̱ cuŋädan ku kɔn can tëk kɔn nuɔɔra. Can tëk duɔ̱ɔ̱p mɛn ni nɔmɔ kärɔaadɛ tek bɛ dɛl ɣöö bi kɔn kulɛ gui̱ny ram kula gua̱n tɛɛr wä kɔn mi gak kɔn kärɔ̱ kärɔ̱. Ci na cikɛ cunh ji̱ dan a ŋa̱c in wä kɔn nɛy ti kui̱c mɛn dee kɔn tëk kɛ jɛ kui̱ tëkdan ci tëkdan ci kɔn important kɛ jɛ ci kɔn serious kɛ jɛ, I mean. Kä kui̱c kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋdan. So ko̱n nɔn dee ran wä everywhere cäŋ gua̱a̱ ŋäc jɛ te freedom ce̱tkɛ jɛn America. Ŋa̱c jɛ te cuŋ nath thi̱n. A mi ci raan lɛt kä duɔ̱ɔ̱r dee dhil te riɛk. But ko̱n nuɔ̱ɔ̱r ŋa̱c jɛ thil ram bi luäk kɛ go̱o̱ny. Yɔ bi rɔ lɛl kɛn bär bikɛ wä jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn mɔ bikɛ wä go̱o̱ny kɛ dho̱o̱l mɔ kärɔa. Bi duŋ dhil mɔ bɛ wia baŋ. Ko̱ thilɛ nuäär ti bi cuɔ̱ŋ kɛl kɛ mak thia̱a̱ŋ kɛ riɛk ci jek kä USA. Mɛn dee kulɛ thiec yɛn ji̱ USA cɛ ŋi̱i̱c cia wee tëë community nuäär mi la̱t yɛn mi cuɔ̱ŋ jek kɛ election. Community mëë kual lar ɛn ɣöö ɛn thilɛ mi ŋa̱cä mi cɛ nɛn kä kɔn mi la̱t kɔn ɛ la thuɔ̱k. Kɔn nɛy ti ku community ni la̱t kä Western world. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti näk na guam mi bɛr näk kɔn. Ka ni guam kä kui̱ni kɛn population kɔn. Lät kɛn yio̱w ni kutdan wanɛ ti kualɛ ɣöö näk nɛ kɔn, duundan biɛt thil mi luäŋ kɔn ɛ lätni. Cɔŋ kɔn buɔl kɛ kɛn wiɛthni ti kɔn kɛn ɛ thi̱i̱ni pa̱nyni kɔn. I̱ yɔ mi ji̱n wi̱i̱ kä ja̱a̱ŋ, ka ni guam thol kɛn yio̱w bä luäk kɛn kumɛdiɛn kɛ yio̱w. Kä thol kɛn yio̱w bä käm kɛn nɛy kɔn te USA kuan a la kui̱th, ba raan ben moc bia yio̱w thol yɛn nɛy ti te wec ɛmɔ bia ram mi nuɔ̱ɔ̱r bia jiö yio̱w ti. Kuäthni nɛy kun nɛ tin la thuɔ̱k. Bɛ wä jiɛɛn bɛ na kueth puc kɛ thilɛ kɛ puc, thilɛ puc. Rial kuɔrɛ a kam bɛ buut kueth na rir na social media yɔn ca ŋa̱c kueth na run ba nyɔk mɔc rial dɔŋ inɔ. Nɛy di kueth na mɔc kɛ yio̱w rɔɔl ɛmɛ. Ɛ ja̱a̱ŋ tin te kɛɛl kɔn wanɛ. Wut mi cɔal Mak Thiäŋ Luɔ̱ny, thilɛ ji̱ gɔal Thiäŋ Luɔ̱ny ti nak kɛ bɛr, ti go̱o̱r kɛ bɛr kä Gambɛl, go̱o̱r kɛ ni kɛn wär diaal. Thilɛ nɛɛkɛ ti go̱o̱r kɛ. Ko family de kɛɛliw, they are safe. Ko tëë gua̱n thi gɔw. Nyiɛ thia̱a̱ŋ i̱ kɔn kɛn da̱ŋ rɛw diaal lɛr kä kɛn yio̱o̱, tekɛ dho̱rikiɛn ti secure, thilɛ mi gua̱a̱ dee raan jiäk ɛ bär, nyuur kɛ dho̱rikiɛn ti te security mi gɔaa, tekɛ kɛl gɔw, tekɛ tiɛc ti gɔw, ti ca raan dee ben töl duëël ɛ. Gua̱ndiɛn mi ŋot tëëk ja̱a̱n ji̱ ni rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö tëëk ɣɔ̱k mëëdan. Tëë ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ dee min te gek ɛ gua̱a̱r ɛ ruaadɛ dee wä jek wi̱i̱ kaal kɛ ɣöö gua̱n ɣɔ̱k. Which mean thilɛ gua̱n mi dee näk, thilɛ man mi dee näk, thilɛ nyiman mi dee jek kɛ ɣöö kɛn diaal tekɛ gua̱n ti very secure. But kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ti tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä tëë nɛy ti wi̱i̱ kaal kɛ nɛy ti gua̱a̱ mith kɛ nɛy na̱k Gambɛl kɛ nɛy na̱k kam dumni. Kä ɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ jɛ ruacɛ jɛ mɔ. Gaŋ ni nuɔ̱ɔ̱r diaal. Kä jɛn go̱o̱rä ni ɛ bɛr in te cɛ rɛ ram thil raan go̱o̱rä ni ɛ jiɛ USA bi na i̱ tëëkɛ community ni diaal. Kɛ ɣöö kɔn special kɔn ɛn wut mi cɔal i̱ Mak Thiaŋ ɛ dhɔlan kɔn gaa jam mo̱o̱ nakä thuɔ̱k. Banɛ rɔ jiɛc in te bɛ te community gaa jam bi rɔ jiɛc USA bɛ duundɛ wä lat. Yɔ mo̱o̱ nakä kä dap in ca dap ɛ raan gaa jiök but cɛ ben rɔ lan wal. Bi ji̱ käny, bi yiɛr ɔ mat, a bia wä gööny kɛ bɛr ɛn ɣöö ca gat ɛ dee näk. Thil raan ci na tɔ̱ɔ̱ŋ ro̱o̱diɛn te cu ram rɔ piny dɔ̱k ba wa̱a̱ wä gua̱a̱ gööny kɛ ba moc kɛ warning ba juɔc gua̱a̱ kua̱n kä USA. Kä te bɛr ni ɣöö dee näk ni puɔ̱ny ran bä ci kɛn diɛɛr kɛ ɣöö dee kɛ joc. Duɔ̱ɔ̱r kuän cɛ cua kɔn ɛn te jiac kɛ rɔ ti nhɔk kuän kɔn nuɔɔrä. Thilɛ dörä kɔ̱kiɛn ni lo̱k kɛn ci kuän lo̱k. Kä kuän mi a lo̱k ɛ dörä kɔ̱ŋ ŋun nhök kɔn ɛ jɛ lɔ̱ŋ nɔ ŋuc kɔn lo̱k kä kɔn human being cɛ kɛ. Gua̱a̱th mɛ jɛn gua̱a̱th in dee mɛn lät yɛn jiö USA dee kulɛ nɛn thi̱n. Ci yɛn nɛy tëë ci rɔ lɛr kɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱r Council in general. Dho̱o̱l ca ku dee näk kua wä kɛ ɣöö na ka kä investigation kɛ Monday kua show up mɛn lät yɛn a nɛn kɛ. Kɛ ɣöö bia wä kä kumɛ USA bia dhil lar ɛn ɣöö ram mi ca dee näk puc jiɛn mëëdan gua̱a̱th ɛ ɣöth thi̱n kɛ ɣöö go̱r ji̱. But kɛ ɣöö kɛn case kɛn ni lɛl ci nɛy dee ben kɛ jɛ. Täämɛ case ku jɔɔc nɛy ji̱ tɛ̈ra ŋäc nɛy kɛ. Ala kä nɛy ti kɔ̱kiɛn diaal näk bä tëë nɛy ti go̱r kɛn. Duundɛ ɣöö ka̱n evidence ti gɔw ti ci duŋ gaar mɔ ka̱n kɛ jek. Kä kɔn la nɛy ni cuɔ̱ɔ̱n a köö nakä nɛy la thuɔɔk kɛn kä Gambɛl. Ŋa̱c jɛ mɛni kumɛ Gambɛl. Näk kɛ na kam dupni näk kɛ na kua la lat kua na lat ɣöö kua rɔ secure. Kua nɛmɛ lɛl nɛ jɛn go̱o̱r kɛn dho̱o̱l i̱ information i̱ cɛ thop ɛ na cɛ jiök ci nɛmɛ tɛn. Kä Kä la kɛn duɔl in kɛn Western world wanɛ ku kɛn yio̱w lɛ naŋ bia video ni wut mi cɔal ŋa̱t bia naŋ rɛc bia wä nyuɔth. Bia kä wä nyuɔth kum video ni wut mi cɔal i̱ Jiök Gilo. Bia kä wä nyuɔth kum bɛ kä translate bɛ nɛn gua̱a̱ŋ kuɛn yio̱w thi̱n kä jiök nɛ kiɛn nakä na. Bɛ cua evidence mi jɔc. Ko jɛn wi̱i̱ Jiök Gil tekɛ nɛt go̱o̱r kɛ dho̱o̱r kɛ jɛ mɔ ji̱ kä Western world. Mi kɛn mi tuɔɔk thil ram dee min go̱o̱r kä Western world wanɛ bi na ku te gɛr gɛr kɛ mɛ ji̱ go̱o̱r kɛ ni jɛ teny. Kä ca tuɔɔk nuɔɔr ko nuɔɔr dɔaar. Ni di dɔaar ti kuc cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ku kɛn li bath ni kä ro̱o̱diɛn. Bi raan wee lat cuɔ̱ɔ̱ŋ bi na ben thöt ji̱ piny lo̱k jɛ wa cuɔ lar. Mi ba kɔn kä lan a lät yɛ lan ya jiök wuni nɛ mɛ gɛy kɔn. Guic kɔn ɛ dɔ̱ mi bi jiäkni ji̱ wec special kɔn ɛ te Western world ran a cɛ rua. Cɛ gɔaa cɛ bi jiäk. Ɛn ya lɛr yɛ nɛ mɛ kɛ wä muth dhɔal dit bɛ kɔn jiäkni ro̱o̱l te kɔn thi̱n. Kɛn yɛn nɛn tɛɛkä wut yal mak thiaŋ ba wun go̱r nɛ Western world. Kɛ ŋa̱c jɛ ci thil raan mi ca cu näk dɔ̱ bɛ ci thil nuɔ̱ɔ̱r ruac kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti kɛn ŋa̱c ci thil luɔt tin te Gambel kua ben gua̱a̱th kɛn raan ba ŋot bi na ba bi kɛn buliɛn ben cäŋ bi na loc bet kä. Ci ram mëë ca näk cɛ ŋi̱i̱c ca ŋak käp. Nɛy dee cɔɔl na cä ruac ni kɛ video ni cop rɛw nɛy tëë kun a lɛ cɔl bia gua̱a̱th la̱t ka̱n kɛ käp. Dee kɛ nɛy dee näk na wä nööŋ kɛ kɛn näk na kɛn tëë diɛl kɛ nak nath. Ca pɛlɛ ɛn te la raan riar baŋ thilɛ mi latkɛ wa mi latkɛ ni ɣöö item na mal kɛ bɛr. Ɛ nɛy di kua̱r kɔŋ kɛn bɛr in pay raan näk kɛ itäŋ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ɛ jɛn failure. Kä jɛn ɛ kualɛ nyiir ram mi ala ram mi te kui̱ gua̱n tɛɛr nyiir ɛ nyiir mi jiɛɛk. Palä mi la wa jealousy jiɛɛk ɛ ta̱a̱ kɛ tiɛɛl nyiir kɛ kɛ jɛ kä ɣöö mi ca jiɛk ɛ puc dee dhil näk. Mäni nɛy lar tɔ̱ mak thia̱ŋ tëë gua̱a̱m ɛn ɛn dee kɛ jiɛk ɛ tɛɛ dɔ̱k ɛ nuɔɔrä. Ca wä moc yio̱w tɔr bɛr ca ci kɛn gua̱a̱r ran secure ci ben la ji̱ mɔŋ i̱ mɔŋ ja gan ma ci ciɛn la gɛr a ti niɛn ta gua̱a̱m ɛn. Cɛ na nööŋ kä apartment bi ben nyuur dɔ̱k gan ma na jiɛn ci bɛr jiö ci nɛy gua̱a̱r jɛ ca wä moc rial in ya ka̱m moc kɛn cu cam dee mak cu li̱w ci rial ku thuŋ rial. Kɛn yɛn ɛnɛ. Ɛlɔ̱ŋ dee kɛ dhil ɛ nuɔɔrä nuɔɔrä a thin dee tekɛ mi jiɛɛk ɛ la̱t. Ti ji̱ cieŋ bä ti dɔ̱k di jiɛk kɛ gaat kuan mak thia̱a̱ŋ. Gaat kɔn mɛn banɛ kul la̱t ɛ bet wä lɔcdan bɛ kuak ŋu. Kä kɔn ŋu dee kɔn cua nɛy ti bath kɔn diaal kɔn yaŋ ti lätni ti gua̱c ti thil luɔt. Ɛ ba raandan ni bumbum ba ɛmɛ luath ni ji̱ nath ba päl wä tuɔɔp ɛ na gua̱a̱ mɛ ba näk ɛ puc ni dee nath ni dee nath. Kɛ ram mɔ tɛ cäk bɛ tëk ma bi ŋiɛth ɛ jiɛɛk kɛ bɛ tek attention kɛ gaŋ rɔɔdɛ ɛ bɛc. Kɛ ran mi te security threat. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi di gua̱a̱k jɛ jɛn kuan na la nööŋ kä Western world kɛ mi te threat ba inööŋ. Jɛ nööŋ kɔn ri̱wdan diaal nööŋ threat. Protection mi te mi go̱o̱r näk du ba i̱ cu woc kɛ ŋa̱c jɛ bɛ ŋi̱th i̱ yar kɛ bi tek attention i̱ ciaŋ ɛn gua̱a̱k i̱ wä thi̱n bi puɔ̱ny dual dual dɔ̱ ba dee i̱ moc rek. Mi ca na ku nööŋ gua̱a̱ mɛ ɛn ɣöö dee raan mi te ni kɛ security threat wan dee kulɛ wäni. Gua̱a̱n dee kulɛ gɔaa dee lɔ̱r. Kä thil ɣän bia nyoth yɛn nɛy ti kä USA. So yɛn irun kɛ Monday ɛn ba ruac lat kɛ jɛ ki Monday dɔ ba yɔk thiaŋ kä yɛ ku te kɔn kɛ different time zone. Go̱o̱r ɣöö bɛ kua show up a jɔc ni ya kuany la muthul kä yɛ kä jɔc in guam kɛ nɛ mɛ. Ɛ participate ci nun jɔc bɛrɛ tɔ kä yan kɛ jɛn ci ram dɔ̱diɛn bi nyɔk ɛn ɣöö lat mi cɛ nɔm. Cu nɛ ji̱ kueth ɛ thilɛ kɛ luɔt kɛ ɣöö mi raan wiaa kueth bɛ consequence duŋ ɛ kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi lätdɛ kɛ ram mi pɛl pɛl kä ram mi ci tɛr ɛ päl. La jal lät i̱ ciɛ dɔɔc ca i̱ bi jek la ŋa̱a̱m bi la mɛn ci la̱t la luny ni kɛ ji̱ bi bɛc di jek cɛ kɛl bi ŋa̱c ɛ ɣöö mëë cä la̱t mëëdan bi regret gua̱n wee result ɔ luny kɛ ji̱ thi̱n. Ca dee rit kɛ ɣöö jiɔam kä kueth. Ba nɛy cop kä wä raan näk tɔ. Kä la rik in di̱i̱t go̱o̱rɛ jɛ banɛ lɛt thi̱n ɛ bum. Kä bi lɛni kɛn in ji̱ US tin te gua̱a̱ mi tin muɔc kɛ raan rik kudun ti la muthuli. Ɛnɔ. Nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö mi jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ ɛ very sad news ɛn ɣöö dee raan min go̱r ni ji̱ nath ni gua̱a̱th te protection ni köö nuɔ̱ɔ̱r ŋa̱c jɛ thilɛ cäŋ wee ɣɔn bä köö ŋäc cuɔ̱ɔ̱n ɛ la puɔ̱nydɛ ɣɔrɔ bi ba dee nuɔ̱ɔ̱r ni naŋ bä la witness kä dee kɛn ɣöö lar kacɛ ni jɛ ka̱n dee naŋ ti nuɔ̱ɔ̱rä. Dee kɛn ni naŋ bä bɛr jɛn köö raan mi ca i̱ dhɔl na mi ci kɛn i̱ dhɔl jɛn ku la cup köö bi ben kiɛn ni dee wec ni bi raan näk ni dee wec ni dee run köö ŋäc kɛn ɛ thilɛ yɛ luɔt. Kä jɛn ku kɔn lɛ gaŋ mɛn kua lɛ gaŋ kɔn nɛy ti la ruac ti kä social media ti ca ku lɛl a yaŋ ti ɣöö wuni wecdan a ca mi wa kɔn dhɔl banɛ cuuc ba kɔn thuk ɛ näk. Ba kɔn cieŋ jiɛk, cieŋ jiɛk diaal ba luɔ̱ŋ kɔn. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tëëkɛ wä dee rɔ humiliate. Yɔ mi ca i̱ kulɛ jiäk la bum ŋi̱i̱c cuɔ̱ɔ̱ŋ bi na kul dual kɛ kua i̱ humiliate, thilɛ gua̱a̱ ba i̱ humiliate kɛ ji̱. Mi ca i̱ ben jiäk ŋi̱i̱c cuɔ̱ɔ̱ŋ, ca i̱ ben jiäk di ti ko̱r, di nyieny kɛ raan mi raan ben physical. So gua̱a̱ mɔ jɛn gua̱a̱ mi na kul dual kɛ ji̱ ba i̱ kulɛ ben päl. Cu ɣöö ku kɔn lanɛ baŋ bum kɔn, bum kɔn ji̱ social media kä. Kä i̱ kɔn yɔc riɛk ben, banɛ ben bel rɔ kärɔ. Thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r ba dunda duth thi̱n la dit baŋ mi kɛt kɔn i̱ jɛ. Bɛ thil luɔt. Kɛ dueny wi̱dan nɛ kɔn, dueny wi̱dan piny nɛ kɔn tin kɔn kula nɛ kɔn. Mi kɔn wee kap kɔn ko̱ri kɔn wee lat kɔn duɔ̱ɔ̱r banɛ yu guɛlɛ kärɔ, ɛ kɛn kɔn cu wä gua̱n tɛ̈r. Bɛ ria̱a̱k kärɔ thɔŋ dɔl gua̱n tɛ̈r kɔn. Kɛ cɛ na moc yio̱w te jak wiaa ŋakä nɛ ti. Mi nɛ ruac wiaa kueth kɛ wiaa rumɛ kɛ ni thɔŋ mi bia ŋak nɔmɔ ŋak kam lɛɛr bi nɛ cu wä mi la nɛ mi la nɛ. So nɔmɔ ɛ duer mi jiääk. Duŋ mak thia̱a̱ŋ ma go̱o̱rɛ attention dun yɛn nɛy tin cɔal i̱ Nuäär tin tekɛ USA. Lat ɛ thi̱n bum. Ruac in dɔ̱diɛn ruac mi wä mɛn in kɔn tekɛ USA tin tekɛ Western world. Wi̱i̱ni diaal te yɛn thi̱n. Yɛn tëëkɛ ti tuɔɔk. Kamdun. Ɛ cɛl nɛn lɛl mɛn dit lɛl kɛ tek ɣöö ba kɛ kɛt kɛ diit cɛ mëë ca nyimandan kä mandan ca kɔn kɛt mëë thaar. Nyan ciɛ cua ruac thi̱n cɛ jek ni ɣöö duer mi jiääk. Kɛ ɣöö jɛn ciek mi diit. Nɛy ti kɔn gaatkɛ. Cɛ dee gɔaa dee lɛ gɔaa ni ɣöö kɛt ɛ juɔ̱r dɔ̱diɛn mi tekɛ tɛr ɛ kɔn cɛ mi ti ja̱a̱ŋ. Cu ɣöö kɛt jiɛɛr gat nuɔɔr mi ŋäcɛ nuɔɔr. Ci cuɔ̱ŋ cäŋ cɛ ilät kä duer mi tëëdɛ bä ram mi di̱i̱t. La ja pal kɛ i̱ kueth di päl kɛ mɔɔr di päl, di respect mi nhiam bi rɔɔdɛ respect ji̱ raan ko la ta̱a̱n ko hak kɛ jɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ ba family du gi̱c ɛn ɣöö jiɛn kä family mi very respectful family. Tin lɛt mi ci ben kä public. Mɛn ba guic kä ji̱ mi jiɛk ila la ben kueth ni na. So bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö riɛk tëë kä nɛy tëë rɔm mëëdan your parent. Inɔ kä kɛn parent tɔ̱tɔ̱ ba cu introduce jiɛk kɛ mɛn ci ben nyuɔ̱th la ji̱n kä public. Ɛ jiɛn guic yɛn tha̱a̱ŋ nath la ka kueth mi a ran kueth ɛlɔ̱ŋ dɔ̱ päl social media bɛ jiɛn thi̱n kɛ lo̱k ɣöö bɛ respond. Kä thil ram ki respond kuethkɛ. But bi family du bi respect. Mi ram mi yɛ family du yar ci bi lɛl ci family du ci bi ben expose ci ram mi. Bi tekɛ ta̱a̱n dɔ̱ ci ar ŋiɛc kɛ dhɔrun bi mi ci social media päl kä bi ram ma bi ignore ci riɛt bi rit. Kɛ kuɛ expose ni rɔɔd. Yɔ mi na wä jiɛn ca tin kueth ji̱ ca wä thiec ba wä jɛ kɛ ka̱ny ni kɛ diaal. Mi ca wä jɛ kɛ la kɛ ka̱ny ni bikɛ rɔ cu riɛt ba cu kueth ni lɔc nath ni wä guan ka̱c kɛ thilɛ thuɔ̱k gul la. Bi na cu wä kä ram mɔ ŋu ko tärä lat a jɛn ta̱a̱diɛn family mɔ. Ba wä lɛl mɛ ram mi dɔ̱k gɔaa kä family dɛ ba wä bak thi̱n bɛ wi̱i̱ a ram mi jiɛɛk. So gua̱a̱ mɔ bi result kä mëë cɛ lat bi rɔɔdɛ wä riɛt ɛ la mi jiɛɛk. Bɛ kulɛ kui̱ci lat mi jiɛɛk. Kɛ tha̱a̱ŋ nath mi jiɛɛk bä la lat i̱ kui̱ci. But at last cäŋ ɛn ku consequence lɛ wä ben kɛ wä tëë guäth la wi̱i̱ a jɔc ɛ thi̱n. Gua̱a̱th in kuɛn gat ɛ thi̱n. Gua̱a̱th kuɛn kɛ nyaadu. Gua̱a̱th in dɔ̱ ci te riɛk. Inɔ mi ji̱ ram mi jiɛɛk ba i̱ lo̱k ca i̱ bi thil nɛy ti ŋuan i̱ bi lɛl kɛ riɛk du ba gul cak dɔl i̱ ji̱. Bɛ kula ɣöö mi riɛk liɛth bi na kul tek ɣöö ca i̱ dee dɔl directly, but bi na biɛt bɛ thil nɛy ti pa̱a̱r i̱ lɔ̱ŋ bi ŋa̱c in ɣöö lo̱k ji̱ wan. Kä tin ci la̱t ca i̱ dee mi lo̱k baŋ ji̱ raar lo̱k ji̱n ɣöö tëë ti jiɛɛk ti la̱t ti guɛc kɛ bi kul kui̱c i̱ guɛc i̱. Mɛn kuay lar yɛ kɛ jɛ ɣöö yɛn mɛn in ci ben in guam yɛn mɛn wä in te Western wä riwdun diaal. Cia rɔ moc kɛ riɛk ɛ yɛn kärɔɔdun. Kɛ ɣöö kɛn ŋuɛ̈n ti tiɛni ɛ yɛn nööŋ ɛ puɔ̱nydun ɛn ɣöö bikɛ a mɛnhikun bikɛ a boyfriend kä nɛy ti ŋuan. Kɛ ɣöö nɛy ti kɛt kɛn te cikɛ mɛn diaal ti ɛ mɛn ti ca dee ca käm raan kɛt jɛ wut ɛ gat ram gat. Kɛ ɣöö thil mi dee yɛ rom. Mɛn i̱ luth ro̱d in nyuur raan la ŋɛc jɛ ciek i̱ di̱i̱t. Bɛ kä social media bɛ bi lat ni mi thuɔ̱k mi dee nuɔ̱ɔ̱ri luäk. Bɛ bi luäk ni na luäk mi thuɔ̱k kä mi dee nuɔ̱ɔ̱ri yar. Bɛ ben bɛ kuën na Bible bɛ na la ruac Kuɔth kɛ ci na wä bath bi na ŋot wä na kɛ wisdom mi gɔaa mi true wisdom la pɛl thiakä mi tekɛ Bible. Bi raan ben bi rɔɔd moc dit kɛ ɣän guamɛ gua̱ tɛth lɔaac nɛ diaal bɛ lɔcdɛ min tɛth bɛ cɔ̱ŋ. Ko moc rɔ dit panan dɛ mi ɛ nhɔk. Dun raw kɛ raw nuɔɔrä bɛ ben kɛ biɛŋ ti thiak thiak bɛ raw inɔ. Nɛy tɔ̱ bumɛ tetdɛ ni ɣöö dee raan min lath ji̱ diet ram mi tɔt mi ŋuɛt. Nɛy lath ji̱ diet nɛy dee ru jiäk ɛn ɣöö kɛn kɛn ci raan wi̱cda guic bi lo̱o̱r in te wi̱i̱r bi guic. Ŋot ɛ rɛw lɛr kɛ la kuäth kɛ nɛy dee tiɛn kuäth ram mi tɔt, kuäth ram mi di̱i̱t, kuäth ram mi tɔt. Gua̱a̱th mɔ ba i̱ cu guic la ci di̱t gul ŋa̱c ci ji̱ ram mi di̱i̱t kɛ ɣöö mɛ kuäth kuäth nɛy tiɛn ɛmɔ. Jɛn ɣöö ci rɔ luth ba i̱ dhil kuäth. Bi na cu thi̱n ba i̱ kuäth ɛŋuan. Gua̱a̱th mɔ dee kulɛ bɛl ram mi tɔt kuäth kua̱r dee bɛl ji̱. Kɛ ram mɛ mi kɛn jiɛɛn bi nɛy tiɛn bikɛ wä kuek. Thil duɔ̱ɔ̱p dee nɛy tiɛn dee ben kä ji̱ kɛ jɛ. Dee na dual ni guɛc nath kɛ ji̱ kɛ thil mi lat dee kɛ raan, thil mi lat dee kɛ kɛ. Yɔ mi tëë ram mi bi respond, bi respond ram mi di̱i̱t. Mi ricdu mi pär yɛn kä bi respond according to what he did. Mi guic i̱ mi dee nuɔ̱ɔ̱ri lɛl cäŋ bɛ ilɛ wä kɛt. Kɛ ɣöö bɛ lɛɛk mi dee nuɔ̱ɔ̱ri yar, yes, bi te cuɔ̱ɔ̱ŋ ba i̱ ɣɔr nuɔ̱ɔ̱ri diaal. But mi ti̱i̱ kɛ ciaŋ mi dɔ̱diɛn mi kueth ina baaŋ no̱o̱ŋ ti dee nuɔ̱ɔ̱ri do̱ŋ rik. Ŋakä na social media. So mi ci rɔ lɛl la gua̱n kueth cu ga̱a̱c cäŋ ba i̱ moc kɛ riɛk ba i̱ kɛt. Kiɛ ba i̱ kueth, ba i̱ kueth ram tɔt cu ga̱a̱c köö kɛn ti läti kɛn kul wäkä ji̱ mɔ köö ni. The more you insult people, a jɛn ta̱a̱ ba ŋäc bɔ ji̱ ram thil luɔt. Bi na riɛt i̱ ɛn gua̱a̱th i̱ dee i̱ kueth thi̱n. Inɔ. Nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö yɛn culture nuɔ̱ɔ̱rä mɛ päl kɔn mɔ tëëkɛ culture wä kɔn thi̱n kä juɔ̱ɔ̱r ɛmbɔɔr cä kɔn bi luäk. Ala kɛ nhiam lam rɔ a thiec yɛn ɣöö ala Kuoth Nhial a jɛn cak thuk ti gööl kɛ jɛn la nhɔakä different environment. Kuoth Nhial a jɛn moc na a cärä kä bia rɔɔdun yɛn di gua̱a̱n ti yɛn thi̱n. Ta̱a̱n cɛ kam yɛ ɛn ɣöö bia car ɛn ɣöö bi nɛy yɛn nɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri bi mɛn bikɛ tɛɛni bi wuni bikɛ tɛɛni. Ci cak raan ala social. Ɛ Kuoth läth kɛ ŋi̱th kä raan i̱ raan kulɛ ben lath according to his environment. So mi ci environment ci gɛr cɛ nyoth ɣöö ci Kuoth ci gɛr. Ŋot Kuoth jäl ni kɛɛl kɛ ji̱ jɛ nööŋ gua̱a̱m bi cieŋ bä ŋot ɛ guiy ji̱. Kɛ ɣöö nɛy diaal kɛ nɛɛkɛ. But bi ta̱a̱ ëëdan i̱ Kuoth i̱ classify kɛ cɛ i̱ moc kɛ thokdu. Cɛ i̱ moc kɛ culture mi bi lät kɛ jɛ. Bi ben ŋot ku i̱ practice ji̱ nɛn tɔ̱tɔ̱. Mëë ca wut i̱ cɔal ŋa̱t mëë ca nööŋ Joseph. Wala kua Jacob, I don't know. Mëë ca nööŋ gaat Israel, mëë ca nööŋ kä Egypt. Mëë ca ben jiök ɛn ɣöö di Kuoth pal ɛ Pharaoh di ɛ pal. Cɛ bɛ lo̱k. Cɛ lar ɛn ɣöö cɛn dee pal bä pal Kuoth mëë jian ɛ jɛn kä Israel. Mëë ca moc ɛ ti diaal ca yan kä ya lɛl ɛn ci nyuuth ben jɔɔc ti ci ji̱ Egypt bɛ luäk. Ɣöö ŋot ɛ jälɛ kɛ culture la Kuoth gua̱n ëëdan ɛ jäl ɛn i̱ wi̱ni kɛn ɛ päl mɛ cä ben kä Egypt ɔ bä päl Pharaoh. Nɔmɔ la bɛ a lath wi̱i̱dun ɛ gɔaa kawayni kɛn kɔn nööŋ gɔaa bi ɛ culture kɛɛliw bi kɛn ɛ gɛr. Thil ram la kɛn a jiök gɛr culture kɛɛliw, no. Simple ŋi̱eec ni yikɛ ŋa̱t, ŋi̱eec ni yikɛ ŋuɔ̱t, ŋi̱eec ni yikɛ thok, ŋi̱eec ni ji̱ ku ŋuɔ̱t in lo̱k kɛ kɛn nɛy kɛn ti̱i̱n kɛ ci nhɔk bi nyuur nɛy kɛɛl ku cooperate kɛ ŋuɔ̱t kɛ law of the country. Ca jiök ni ji̱ gɛr culture in full mɛ respect. Cu na respect kɛ ci nɛy na respect wanɛ kawayni ku kärɔ luth luth kärɔ tekɛ kɛ respect. Yɛn nuɔɔrä go̱o̱rɛ jɛ bia respect bia lat. Ta̱a̱ ëëdan ëë ci ciek ruac wëë wuni kueth. Go̱o̱rɛ jɛ dee yɛn practice wanɛ. Bɛ yɛ luäk. Ta̱a̱ ëëdan ëë ci ciek kueth bä nhiam nath ɛŋ ciek dɔ̱diɛn ci kɛn kueth nhiam nath mi wuni ben la kɛn puɔ̱c bikɛ wä dueli. Cäŋ cikɛ nyieny la mɛ rɔ mɛ dɔɔr bikɛ nyieny dɔɔr mi gua̱a̱r dee kɛ lɛl bia practice bä. Bia kueth bia yuɔth piny mɛth kueth mɛ bɛ ja dhal kä bɛ kä wä ja yar kɛ mɛ nyiɛɛkun. Kɛ jɛ. Ɛ bi gat a rɔ diaal ŋaap cä ŋuac kueth kä yi dɔŋ. Ɛ nɛy ti tiɛɛni. Kɛ ro̱l mi na nyieny thi̱n. Kɛ ɣöö ti lɛt kɔn dee kɛ thuk ko̱r duk nyieny na tha̱a̱ŋ na thi kɛn dee lat. Kɛ ɣöö dee ya kɔt dee yɛ ma̱ŋ ni dhɔr. Dee ko̱r nɛn waŋdu bi dɔr lo̱k ci dee nyɔk ci raan dee nyɔk kueth mɛ bi li̱w. Mi ci ko̱r thɔl. But kɛ ɣöö ci na kulɛ nyieny ɛ jɛn duɔɔp ci nɛ diaal nɛ ɣöö lar wiaa nɛ ni ŋak bi yuɔr rɔ jɛ bi kuɛth. Nɛ ni ŋak bi kuɛth. But canɛ culture canɛ luth luɔth ɛn ɣöö ci na nyieny ci jɛn bi kɔn cu nööŋ ɣöö bi kɔn cu lɛl anɛ ti jiɛk ɔ. Mi cia lo̱k ni wuni nuɔɔri cia guic ɛn ɣöö cia nyir cikɛ jiɛk. You are free. Kɛ ɣöö ro̱l ɛmɛ thil ram lɛl gaŋ thi̱n. Wiakä kawayni kɛ ɣöö kawayni bä go̱o̱r kɛn bi lɛkni ɛ kɛn kuɛn yɛ bia wä nɛn ɛmɛn te kaway. Kɛ ɣöö tɛn nɛy ti ŋuan in ca kuɛn ɛ kawayni mi la na rɔ a lät thuɔ̱k ɛn tɛn mi raan thiec ɛn ɣöö go̱o̱r ɛ kaway dee ɛ jiök cu wä kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kaway cɛ i̱ käm yio̱o̱k baaŋ ci yio̱o̱k lɔr i̱ käm kɛ ji̱ baaŋ wi̱i̱ ŋa̱r kɛ. Bɛ gäk kɛɛliw bɛ kal economic thilɛ gua̱a̱k ɛ cäŋ rial i̱ jek i̱ ci muɔr bɛ bɛc. Käm du jɛ raar kɛ ɣöö jak jɛ kɛ purpose bɛ ilɛ kɔn moc interview kä ɣöö ram mɛ ŋu jak jɛ yio̱o̱k ɛ tëëdi. A ŋa̱ckɛ gɔaa ɛn ɣöö mɛn tekɛ jɛ mi go̱o̱r yio̱o̱k puc. So i̱ ben dee interview bɛ i̱ ŋɔ̱ŋ bi duundɛ a biɛt bi thil yio̱o̱k ti jek ɛ ci muɔr kɛ ɣöö yio̱o̱k ɛn yio̱o̱k bɛ control in diaal. Cam ni kɛ ro̱o̱l. Kɔk ni kɛ kuak ro̱o̱l mɛ ɣöö ŋäc jɛ ro̱o̱l in cieŋ kɛl cia dak bi wä. Bɛ gaat naŋ kä ji̱ cieŋ tɛ tha̱a̱ŋ nath tɛ i̱ kɛn gaatkiɛn bi jek mɛ bikɛ li̱w kä juɔ̱ɔ̱r diaal ci ma nuɔ̱ɔ̱rä kärɔ. Tin ca kuɛn ɛ kawaja ci raan gat ɛ bi nɛn jɛn ɣöö mi ci kawaja lo̱k bi wä bi gaat bikɛ duɔth kɛ wut kawaja. Cikɛ bi naŋ bi wä la puɔ̱nydɛ. Bi disadvantage de bi wä jek. But cuanɛ kuänh rɔ a duun ala da̱a̱k kɔc ji̱n wut nuɔɔri bä mi cɛ jɔɔy ni wä ci män cikɛ lo̱k, män nuɔɔri cikɛ lo̱k. A thilɛ, we are free. Wer kuänh kɛ kawaja bi wä nɛn män te thi̱n. Kawaja wä bɛ i̱ gaŋ ci yio̱w bi ja̱k wi̱c. The same to män dee lät kä wut kawaja bi ciek kawaja bä bɛ lät kä ji̱ bɛ yio̱w kal cikɛ bi naŋ. Ciɛ kɛl wä yɛn wä da̱k mi nhɔɔk gaat. Mi wee kɛn ci nyam pa̱a̱tiɛt i̱ Kuoth luäk ni jiɛ la pa̱a̱tiɛt mi lo̱k wä dee te riɛk jälɛ gaat bɛ jal la puɔ̱nydɛ jɛn bi luäk. But mi ciek mi nhɔk gaat ci gaat bi naŋ. Bi gaat bikɛ duɔth i̱ bɛ tuk ni ji̱ bi wä a yɔn ji̱n bum wi̱cdɛ bɛ i̱ yiɛn. Kä ba i̱ deport back bi gaat duɔth i̱ wanɛ bi thɔr biɛl diaal i̱ kɔk bikɛ duɔth. Wanɛ jɛ ben raan la ɣɔn bɛ ɣɔk i̱ jur mɛ gɔaa juɔɔr bia wä nɛn i̱ waŋdun juɔɔr la juɔɔr bo̱o̱r. Kɛn ci kɛn gɔw kä luɔth ni ro̱o̱dan. Ciëŋ ni kɛ luth ëë bä kɔn guam mi culture an. Kɛ culture an cɛ jiɛk mɛn in te wi̱c in te thil mi lɛ yɛn kɛ yɛn mɛn i̱ ben guam ɛ. Kɔn leny kɔn rɔ kɛ päk ɛ yio̱o̱n ɣɔr ɣɔr cuan ɛ car dɔ̱ ti mi di leny kɔn rɔ päk ɛ yio̱o̱n ɣɔr ɔ jɛ leny kɔn rɔ mɔ. Kɛ yio̱o̱ kɔn guam mi rial kɛl thop ba päk guam mi yio̱o̱ ri ŋuan kɛ ta̱a̱n ci liŋ li̱th kul lat la bi economic dɛ bä kul gɔaa. Ba Africa kul cam kɛ jɛ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Kɛ kɛn makeup ti kɔn kɛn ŋa̱t tin kuäär na nɛn bi duɔl lath bi nhiam lath wi̱i̱du bi makeup lath bi ŋu lɛl tɔ̱rɔ kɛn diaal ka artificial beauty cikɛ natural beauty. Yɔ mi ca lony wi̱i̱du dee duɔth cini kɛ man pɛlɛ ya guth. Thilɛ thar. Kɛ kɛn Kuoth i̱ cak nɔnɔ. A yɛn wuni canɛ rɔɔdan tit. Ɛn dhol mi cal tiaar crazy mɛn go̱o̱r ɣöö kɛt i̱ yɛ cɛ liŋ ɛn ɣöö tiaar crazy ti dit mi käm raar. Kɛt i̱ yɛn in kɛ ɣöö cia rɔ lɛ la cia rɔ rɛ kam panani. Panani mi kɛt kɛt rɔ te kɛ yɛn ŋu ɛn män dit. Ŋu ya nyur yur latdiɛn. Cäŋ ni ram mɛn tamɛ dee kɛ mɛn wi̱c jiö cuarɛ kɛt kɛ mi go̱o̱r kɛ kɛ ca cɛ ciɛn panan ca bi kɛt kɛ latdä ni duun mi latdä gɔl kɛ. Ram bia ben kɛt ɔ kɛ bɛ ben dɛp kɛ ɣöö latdä la ran a ɣöö. Ɛ bɛ wä ka lath kä diit kɛ ram mɛ ran a ɣöö bɛ jɔɔc bä lɛt ni ŋa̱t bɛ kueth bä kɛ ta̱a̱ kɛ thok dee ran kueth kɛ jɛ mi cak a wut. Ciek kä rɔ a jɛn cɛn dee rom kɛ jɛ mɔ kɛ ŋa̱c jɛ ciek thilɛ luɔt. Cɛ riɛt a dee ri. Ban mi ɛ wut ci ɣɔn ɔ ɣöö dee nɛ te thi̱n dee nɛ ɛ dhil. Inɔnɔ cɛ kɛt kɛ panan dee kueth bä kɛ ŋa̱c jɛ ta̱a̱ dee ran kueth kɛ jɛ. Ɛ panan kɛ dee ruacdä lat dee ran kueth. Thilɛ mi dee nɛy ri kɔ̱kiɛn naŋ thi̱n. Thilɛ mi dee family dee naŋ thi̱n. Thilɛ mi dee ciek dee naŋ thi̱n. Thilɛ mi dee ŋut naŋ thi̱n. Kɛ ɣän person to person. Tiaar crazy mi kɛt kärɔ kɛnɛ wut yal koko. Kɛnɛ wut cal ŋa̱t thor koko ŋu la mal bɛ thor kɛnɛ wut mi cal Bravo Kiss te kɔn ŋut thi̱n. Bravo Kiss tëëkɛ fan kɛ ti panan ti kɔɔr ti ŋuɛ̈tni ti jɛ ti ri̱c nikɛ. Gat mɛ tëëkɛ nɛɛkɛ ti ri̱c nikɛ. Ɛ mi go̱o̱rä. Thilɛ mi dee mɛn i̱ dit naŋ thi̱n bi na wä te thi̱n wi̱c yɛn thi̱n mɛ la diaal naŋ i̱ dit ɔ jɛn ta̱a̱ kä ɣöö yɛn cia rɔ da̱a̱k kam ni nath. Kä kueeth yɛn kɛ dhɔl ti yɛn te gaatkun. Ɛ jɛ ɛn no̱ŋ yɛ rik. So go̱o̱r jɛ ɛn tɔ̱tɔ̱ mi wä kɔn kä thuɔ̱k wä yɛ rɔ thi̱n raan wa la wee a dɛp kɛ ben ti̱i̱ny ni nyuur kä dhɔru. Thilɛ mi naŋ i̱ nyiŋ nɛn ti ruac ni ji̱n yɛ nɛy dit ri̱c ni kɔ. Ba cu ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn dap ji̱ jɛ ŋu bi gaat kɛ bi rɔ jiɛc ba raan jiök inɔ lät imɔ duer. Ala riwdun tɛɛdun tëë wi̱i̱ni dee wun näk dee wun ja̱ näk ro̱o̱diɛn. Dee ka pa̱ny cɛn kɛ dee raan duɔ̱ɔ̱r lät iyɔ ca i̱ ben kueth dee naar yuth kɛ mɛc i̱ kueth kɛ man a dee kä ji̱n gul te riɛk dee na dee naar näk dee ko̱r di̱t ben mi dee i̱ ga̱a̱c kɛ jɛ. Kä tin lät yɛn ɛn gua ɣöö lät yɛn ɛ Western world mi gɔaa mi gam kum nath kɛ ti dee naar näk. Kɛ ba i̱ kueth ram mi tɔt gat dua̱a̱k thi̱n guic jɛ kä social media ɛn ɣöö kueth ji̱. Dee ɛ nhɔk gat mi wut kua man lɛ kueth ram mi ri̱cdi. Dee rɔ näk kɛ ram mi kä teni puɔ̱nydu riɛk ji̱ ram mi man di̱t ɛ kual kueth. Kɛ ci thokdu ci tit kɛ ti lat kä public. Ci pek ri̱c ni ku nɛ ram mi dee riɛt loc kɛ ram mi thilɛ mi dee yɛ naŋ dee yɛ rom. Cikɛ dääk. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö duer. Kɔn cuanɛ respect culture dan cuanɛ päl i̱ köö tëë mi tuɔɔk mɛn dɔ̱diɛn ɣöö mɛn bä nyɔk mat kä agenda kä nɔmɔ kä tëë thi̱n bä kä nyɛ agenda dun yɛn mɛn te Western world. Ɣöö community dan cuanɛ moc kɛ ti bi jiɛɛk kɛ jɛ kä liŋ a li̱th. Te ku kɔn ŋɔak create ŋuan ti bi community dan yar. Ti kɛ nyam ɛ nɛn nɛn mi ruac mi cɔal i̱ nya ji̱m. But kuay guan cɛ ruac ɛ jɛn ɛ ca ka̱p piny ɛ nɛy ti cop rɛw ti nuɔɔrä. Ɛ ji̱n ci lat ɛ very sad. Kɛ ɣöö nɛy ti nuɔɔrä ti wä nyɛ nuɔɔrä ka̱p piny cɛ gɔaa. Ɛ duer ɛ nyɔk bä ka̱p piny ci mi gɔaa. Emotional la ŋi̱th ran la yɛrɛ cɛ mɛn ci lat. Duni ɣöö a jɔc la thuɔ̱k. Ɛn ta̱a̱ thiec mëë thiec in kä comment kä bɛ nyɔk thiec na guam kä Nuäär bi kɛn ɣä luɔk car ji̱n. Kɛ piny ɛ nhiam. Ɛ ji̱n ci ben ca ci wuni ben jek ca i̱ thɔk bä lo̱k wuni. La gua̱a̱ ti thi̱n i̱ kä kali dee nyuur thi̱n. Dee jay thil ciek Nuäär mi te thi̱n mi a nööŋ, ŋa̱t mi a nööŋ kɛ UN mi te thi̱n. Mɛ Nuäär a thi̱n dee cu nyuur dhɔr Nuäär, dhɔr ciek. Dee cu nyuur kut ciek kä ji̱n ciek. Ca dee nyuɔr wun ti ŋuɛ̈ni ti bɛc lɔr kä bi nhɔk tɔ̱ i̱ jiɛɛdiɛn. La mɔ diɛru. Ɛ mi cɛ te ram mi kui̱ ŋɔak mi kui̱ jɛ la na ruac kɛ ciek ba ciek lɛ kɔn ba wi̱i̱ liŋ de thiec dee ji̱ dhil kap piny kɛ guiy jɛ mi ci kut wuni ben go̱r kɛ jɛ mɔ go̱r ni wuni. Dɔ̱ dee lɔc naŋ thi̱n nɔ nɛy tin ci cia cɛr ɛlɔ̱ŋ. Ɛ nyɔk jiɛɛn duɔ̱n ɣöö cui̱ lo̱ jiɛɛn ɣä United Kingdom lɛ lɛ ben kä Belgium kui̱ yiëër. I̱ ba i̱ ben nyɔk kɛ piny ba wut mi ci ben dhɔrɛ ŋu go̱o̱r dhor wuni mɔ ci dhor mɛn kä mɛn a thi̱n. Kö cɛ kua̱r yɛ kɛ nɔ dee raan jal, dee raan jal i̱ ben wɛɛr ɛn ci guic ɛ wi̱i̱ lɛl wä thi̱n dee i̱ wä, but ji̱n ciek dee a jal ji̱n kut ciek mi i̱ ji̱. Dee cu ka̱p piny i̱ ciek mi i̱ ji̱. Kɛn kɛ go̱o̱r kut ti cia rɔ go̱o̱r, but cɛ wä te mi ci rɔ nyɔk yɛri cu bɛ lat nɔk i̱ social media kö bɛ Nuäär lɛ la kɛn diaal kɛ cien tɛ lat i̱ jɛ cɛ jɔɔc kɔn wun Nuäär diaal nɛy ti kɛp ni na piny ci nɛy ti kui̱ ŋɔak. Kö ram kɛp na piny, kɛp raan piny ɛ yɔ̱ŋ. Thilɛ ŋiɛth ɛ duɔ̱ɔ̱r ram kɛp raan piny. Ciek ku ka̱p ni piny duëël ku ki wi̱i̱ ka̱p piny raar. Ti ŋiɛth wä kɛ diw ji̱ ram mi yɔ̱ŋ. Kä lo̱k jiɛ lo̱k jiɛ kith mɛ ro̱o̱l mɛ. So mi lɛl jiɛn mi nɛy ti cop rɛw mi kɛ duɔ̱ɔ̱r lɛl ca jɛn ba guic ni ɣöö kɛ jɛn ta̱a̱diɛn nɛy tɔ̱ kɛn diaal bɛ kɔn yar. Kä dɔɔk nɛy ti te ni yɛn ka agreement kä ta̱a̱ guic jɛ kɛ ɣöö la jiɛn ji̱n bi kulɛ wä kuran bi wä tɔ̱ɔ̱cni duɔ̱ɔ̱ran. Mi ca agreement dun da̱k thilɛ duɔ̱ɔ̱m dee bi lat kä public wun Nuɔɔri ci kɛn lɛl nɛɛni. Köökɛ nɛy dɔ̱ la agree di thi̱n rɔɔdɛ köö ɛŋu la raan go̱o̱r mɔ bia rɔ go̱o̱r raan kä bɛ i̱ wä lo̱k at last. Why? Jɛn ta̱a̱ di thi̱n rɔɔdu la ji̱n. Inɔ. Ɛn ni ɛ duer ɛmɛn ci la̱t kɛn kɛ nɛy ti ci ka̱p piny kui̱ wër kä kumɛ. Lel kɛ luk köö ɛ duer ɛmɛn ci kɛn la̱t ca dee jiö cu wä kumɛ köö thil nɛy dee raan ca raan dee ka̱p piny buɔ̱m. But mi kɛ nɛy dundun dak dɔ̱ boyfriend di cɛ wä temi a wä lo̱k ji̱ ba i̱ wä lo̱k ŋak, ba i̱ lo̱k ŋak nɔmɔ ci rɔ dee ben expose bä kä media jɛ jiɛk bɛ i̱ yar. Bi car dɔ̱ yɛr ni Nuɔɔrä köö dɔ̱ ca i̱ lɛli lɛlɛ nɔnɔ ba gaat Nuɔɔrä ba ku luɔc jɔk ni tɔn ba wa luɔc jɔk bi bɛ lɔ ŋa̱t bi lɔ nyɔk lɛ ni la cap kä ram mi dɔ̱diɛn irun. Bi na nɛy tëë kɔn i̱ kui̱l jiök bi ji̱th nyɔk kuänh kɛ jɛ ɛn ɣöö ti̱i̱n ɛn köö la raan kuɛth kɛ mɛn ci bi lar kɛ thok. Cɛn tɛm mi tëë ciek moc yɛn gak cɛn kɛl ben kɛ media bɛ mɛn ci lat bɛ i̱ ben kueth kɛ jɛ. Kɛn rɔ moc riɛk wanɛ kä dɔ̱k kɛn tuɔɔk ji̱ kuul ɛ go̱r ɣöö ba na yɛn ba. I̱ köö cia da̱k kä friendship. So tɔ̱tɔ̱ kɛ dueer. Kɛ dueer wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ go̱r ɛn ɣöö bi society dun bia ya̱r yɛn ki ji̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä ala Kuoth cɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi raan wä moc kɛ mi jiääk mi la riɛk. I̱ köö cia te disagreement, disagreement la bee. La kɛn däk mɛ ciek mɛ a kuɛn ɣɔk. I̱ ro̱o̱l Nuɔɔr mɛ a kuɛn ɣɔk ti jiɛn da̱r wi̱i̱ dhieec kä yɛ dap kä bɛ da̱k bɛ te ni ɛ wut dɔ̱diɛn. Kä ci ram mɛ ci kuɛn cɛ wi̱i̱ a go̱r ɛ bɛ wä nak. Kä i̱ ciek mɔ ca wee mɛ ca däk ɔ ŋak bä ŋak ca nak la wee a nyuur ɔ gua̱a̱r mɛn cɛ wä nyuur thi̱n. Bɛ wä lɛ wä dap thi̱n bɛ nyuur wä bɛ tëk di mɛ dɔ̱ŋ bɛ rest of her life bɛ lɛ wä thuk in. Nɔmɔ dee lueek ɛn ɣöö duer min ci lat dee mi ɛ thuɔ̱k. Okay. That is good. Duŋni ɣöö kɛ future a ci jɔc nyɔk bi ben kä social media bi lar ca ka̱p piny ram mi cɛ wä dhɔr. Cua wi̱i̱ dhɔr wuni mi tëë gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n lam ni a go̱o̱r ni ciek bi wä gua̱a̱t te ni ciek thi̱n kɛ ɣöö mɛn ɛ thi̱n te dhɔrɔkiɛn. Ciek mi te dhɔrɛ ɛn tëë cɔw ci cɔw rɔ dee jiɛɛn kɛ wäär pälɛ kut ciek dee wee i̱ wee ciek dɔ̱diɛn mi jal i̱ wee ka̱p piny. Kɛ ɣöö dee ŋa̱c bi nyieyni kɛn kɛn ciek rɔ bä kɛ ɣöö gaŋ ciek dee jɛn ɛ wän. Cäŋ jɛn duun mɔŋ ji̱ bä ci ciek dee nhɔk. Kɛ ɣöö mɛ rööl ma gaŋ kɛn ɔ. Bi cu tɔ̱ɔ̱c murtha.